بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behanta cukuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore hefzo amanot sáte rakók. Amin ya rabbal alamin. Mor Hazrat ól, aziya kessú breaking news onorar muúntu part 60 nombor part. Part 60 nombor part loi onorar muúntu cumar ógi. Te aziyar partot mor añí hotá hoiyum de, 4 dinolla zibá niki ceasefire diye. 4 dinor ceasefire ot mare itarattú 50 zon, Yahudittú, Filistin edde Gazar torfóttu 150 zon. Zibá niki deal goijjé, deal ibá ódode wada hát motafik borabor óiye. Te manúic ókkol release óiye. Kessú manúic goda hali alotik cúra diya cúru óiye. Héçe bútore bicí taajjufor mamala hokkán cis, héçe bútore ekkán cis daháiyo nái. Manúic beggúnore ekkán zagat mare cúrai no der. Kiyólla? Israilor sainik ókkol, IDF or force ókkol kuna kuna sare mikká asé de ítalla. Ítara aiccé hointi, huñotti lamade tara foijjonto dói no fare. Yián ede mozedar hotá. Mesal, 10 kilomitaror, yáto 5 kilomitaror, yáto 3 kilomitar. 3 kilomitaror mare tin zon eri diye, 5 kilomitaror mare dui zon eri diye. Héndilla plan loiyére manúic ókkol eri der. Bicí zobordos deal ibá óiye de. Héçe Filistinor kessú manúic eri diye, kessú bóinain, kessú maain, kessú fuainain. Héçe ekkán taajjubba mamala, ziyánor video añí onoráre screenshot goríyore dhak gottí diyum. Video saito mone hoó de óile onora group ot saiba. Tarfore añí ekkán asara show goríyum, onora sai fara fán. 11 bosór foijjonto de, 11 bosór óiye ibáre gola félaiye de Israilor fulic ókkole, IDF force ókkole. Te manúic uggúare ziyól gola de óile manúic ibáre Europe ot mara hoindilla istekbal goré onora sino. Uggúa goribor zindigittú boro behétor Europor ziyól ziín asé gin. Ó boro mujrimolla boro saza deriya. Mental torture goré deri. Toi uggúa mane ki ibáre endilla gorí mental torture goijjé de, ibár nizor family uddúa nize nisiner. Híbar nane aró hodún manúic ókkolore héndilla mental torture gorí duniyattú fura félaiye. Toi onora dhak gottí ibár video deikto. Toi yián ekkán bicí taajjufor mamala. Toi ziín ziín niki elomdar ókkol asé, ziínor zoriya tarar uore hótara óibo, íinore ítara uore gujja mari di féla. Zinda dóri loi zagói, taza muta uçé loi zai bade sima féla, uore zindigi murder gorí féla. Manúic uggúare zane ekbarot mare fura félan, yián eddur toklif no. Torture gorí mari de yián ottu boro toklif ki asé? Toi insanor elomor uore maron, insanor zindigir uore maron, insanor dandar uore maron. Yián óilde boro hótarnak ekkán cis. No buzó mor bái enol. Toi endilla bái ibáre nilai diye, íba nize hoi no fare, íba zar hoçé hointi aiyér. Híbar family hon in fore aiyér de. Íba hointi aiyér yián uddúa íba nisiner. Héndilla hazaró manúic ókkol Israilor IDF ókkole zobordosti gorí dóri dóriyore hostage ot mare dhali di. Detention ókkolor mare. Óhone bala yara arekkán update ot mare. Ziyán onora nai dhak gottí video di. Ma bezi, aziya so war ibá cúru óiye lotik 7 October óiye lotik alok óiye goi. Ma loi zilo lok faijje, hoindilla kúci óiye, ma hoindilla kúci óiye, zone zone azadi gore. Te video ibá so onora dhak gottí. Te onora dekón mor bái enol. Héndilla mane ki areggúa video añí onorare dahái. Kessú fuain, nojuwan ókkol sanor nani. Tarare yó dode dóri loi zaigói de Filistinot. Zobordosti tarar góror bútore góliyore. Toi zendilla Moge añárare, Arkanor zobinor mare añárare mone hoó de héndilla gore, same to same héndilla. Hono bái inde sual no gore fán, uggúare hoi diddi. Moge zendilla añárare kanune zulum goribo de yáttu boro bec, tara kanunor nani gori húbohú zulum, zetona ziyán sai yián gori fare hoddúa. Israilor zin IDF asé, iginiyo zetona ziyán sai yián gori fare. Iya, iya bal. Ehón nojuwan ókkolore eri der, tara lami aiyér. Iya ehón añí onorare endilla beci beci video ókkol asé. Añí bout video ókkol group ot tuli di de asé añárar breaking news group ot mare. Tar ze bái inde goli no zanor group ot mare. Te añár hañsé onora, añí nombor diyum, añár hañsé onora voice di rakíba. Añí zeton juab no di eton foijjonto. Toi onora mane ki call wagera no goriba, añí onorare dhukai loiyum incállah. Toi hás gorí mor bái enol video ibá sai, ibá zobordos video. Ibá óilde Al Qassam Brigade zibá niki Hamasor team or torfóttu video ibá release goijjé, hostage manúic ókkol ziín niki bandok banaiyé Israelor koyedi ókkol. Hér bútore kessú bura, kessú gura, ítarare garit lamar, burare kengori laman fore, gurare kengori laman fore, hondilla istekbal gorer, hondilla respect gorer. Ze respect utarar bútore nai. Utara januar, haiwan, darinde nani harkot ókkol gore. Itara hondilla gori izzot ekram goriyore, Yahudi ókkolore dóijje de, bandok ókkolore ani ambulance or mazé dhali der. Toi iín beggún goda haliya, hom se hom ebbare 10 zon edde, yáto 30 zon foijjonto lenden ói giyói. Itarattú 10 zon óile zodi 5 dinor mazé 50 zon eribó de. Te ek gari ful eri di félaiye, te ek garir mazé gura fuain uddá dóro de óile zodi 13 zon dóro na. Toi 4 dinor mazé complete ói zagam foribó ibá mamala ibá. Te aró sáte sáte dua goríyon, war thánda ói zagói fán. Toi onora video añár dhakottí, añí video dahér onorare, video só, manúic ókkole eri der de, hondilla gori respect gorer de, onora video só. Toi yián ekkán kúcir hotá, aziya tara giyói de, zan giyói de, kintu wapes no faibó. Allah tarare jonnot ata goró. Zan asé de, inor sáte no fán, zan giyói de, indilla itara na, inni no fán, dua gorám foribó añárattú, mor báin ól. Toi ziín niki giyói, giyói, asé de gin safe táke fán. Tara hondilla kúci óiye. Maiddar maisolla dur ónor fore wapes faiyé de hondilla kúci óiye nizor family member ókkolore. Toi itara zeddúr kúci óiye, itarar perecanir mukabela mare kúci hono has no dibo. Tarfore añára Islam dise, añárattú alhamdulillah, Allah pakor cúkur gorám foribó. Toi yián ita diya report mor báin ól, háit nombor part yiánot, háit nombor part ot mare ar kessú update onorare incállah di zaiyum. Toi hás gori video ibá saiba, fottí zonor hañsé share goriba, fottí zone sini fariba fán, saccai hoddúr soler de Gazar bútore. Ar itarar hañsé ende tai giyói hána, tarar zorurot cis beggún ehón kúlasa soler, alhamdulillah. Dua goriba, jong joldittú joldi ibá, hámicalla ceasefire óibolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.